Abantu bamenyete na obolema nigo ase chingaki chinyinge bamenyete obogima obobe nabo igo kobiswa gotaegwa ribaga ligia amone amate yabo kulinde asensemo yomusubati Dorivini gesare biyogo amang'ana nigo ale tabauti Dorivini nigo aibore tue buya kulinde obolema bugachaka gaikire emetenyo etano nomo bono tari korora tari koigwa nabo igo tari gokwana Tamarieta nengo kusara mwangu biyo ando nchwa ntole no mwana igo moiseke okoroka Dorivini gesare biyo nje mama mwabo moiseke oyo mwana oyo iga ana monyorete life history yae korobwana na monyorete buya agaika 5 months emitinye ta agasoa kurwara maisa akaba machabara agasoa korea chine ngo chichointi one keraba igo maisa ali bono ngasunga ke mwana ngakiaba nkamwire nektari nkamwire la setsu dende bakali komeni na bamusibia maiso abanyaktari bakamusibia maiso akarora matuko masini nigo amatuko amakisana maisa aja kwenda ngora maisa yakasira igo ono nande kamaze kumuira te second round Kikuyu daktari agateba maisa yasadikiri this too late maisa karikiro wano tukarusi moyo mwana obairebo lakini nili nasa yani ibirengere byanjambete sana lakini acha konyoro mwana utarikora naki kunyarika lakini ngeramia agakina ngachanga boli rende nganya kubora boli mwana ngaida mwire school yaye ngachanga tegunga abosongo school nere mumbu ali nyanjo tukoroku buchabiri one school eri kama ikoro bagante byaya ga mwana utakunyarika andi bagante mwire assessment gochi mata ali bogere mata ngamoiro ororo bagamanya konge direction bono yatugete 1995 February I put it normally lakini after 6 months tukasa kutunsinga maisa yazo kutware program kawanga talikorake tukamanya Itali akabarifari Kisumu toma to general akabarifari Kisumu general tatsinyanga ora uwe kabamo pimo bakamubara operation what 6 months akabai komera ninga ya lenses to mwana musini wana gacha kagendera sama kwa yete bose wana aba yakange ebe nita tukamuye mpaka Kikuyu akawa lakini pakatamba kwenye mbuga until after igete miaka 6 antoka mwele kujifika kwa blind paka accepting wana ngare blind paka leo madimiti school ya blind inga nonya umusubati Dorivini tari kuigwa tari korora nonya no gukwana tari gukwana kulinde mamu mwabere na manyete na kumukwanira na guikirania amagania ye ekara twige taroro mamu mwaboni gatemete komotebia ngabageni bae baikire na boigo umwana uri agatukwania na boigo guchaka emirimo yae inga nonya Dorivini omenyete amo nobolema obo eketikira muri na libagaligia asobogima bwaye Dorivini nigo asomete goika college na bono nigo ari umusoni umutindike gima webitamba byugo chancha chinyomba agakina ngachanga boli rende nganya kubora boli mwana ngaida mwire school yaye ngachanga tegunga abosongo school nere mumbu ali nyanjo tukoroku buchabiri one school eri kama ikoro bagante byaya ga mwana utakunyarika andi bagante mwire assessment gochi mata ali bogere mata ngamoiro ororo bagamanya konge direction bono gochi school ekuruka paranet ngaenda paka kaparanet
dirisi minchi arenge nkagenda igone direction yoka ngaiga kaparaneti ngairo mwana bakamurigereri bakamuassess akanyorekana masomo aya na bagutoka kaparaneti kamutigo usomire oikiri ekera banya kumurigereria gusena kwane katoka tari gukwana maisa asareki tari korona tari gukwana bono bagachaka kumuintroduce rende ne prayer injanya arikana singe tari gukwana abana bari kunyara bone atakwana takunyara ukore prayer kugenderera wakati kumuintroduce ria mangana rende yo gusoni bono bwa maboko gusoni bwa maboko bakanyara burabuna bagokora bono akagenderera kunya gusona aga wisukuru ya kapaneti bono section primary department bono ekoro ku primary kistage tie awale mafu nchiro barabumba liko soma skuru kawaida kule bono ngam primary kerpa kerasi tuka form 4 agasoma aga kile stage ya ren aso na re to nani almost 12 years apuka panani nkomoko namuye kerba bungire skuru namuye kerba igo namuye botande agacha karuo ro akagira chwiti koruo akaende skuru ekoro kusend order injira ya Kisumu kwenda Pondo agasomo emyaka yene akagendera kwebundisa bono usoni ubu bamwigire tukuru kaparaneti agasona bakamwigire bono usoni okuruka ogwesi yani at least bono kunare igo moise ko nemanyete bwiye ko monyene Itaoni agachaga pimu agatae siku ya ekuye wale kusete andune yake wate disability kotarora kuiwa ngukwana kagatoka Kabarnet so wakai Kabarnet 2001 ande tagate asoma kakura kamono akuye vocation school kawasoka va transferred with Sentoda de maseno wala asoma hiyo mpaka nacho tekubira hiyo tiku specialization meeting yako karabone yamate ya Kisale nigo ya muitabete na komwali bagaligia ase obogima ndoma nje tukama mwezi komendo ana nama ito kolega sia mbi yako nyakwa na muroche ini ngo baseme buna batu aromoyo mewo gwanja abana bamwe usonde bwensi ora takobokoni anyara komokonya mbabasa komarauna muntu ndi bwensi utawati faida sebai kero muntu nabati faida sense to bali bapisa wana mwana tayo tali nambo wa maana kero mwana nabwate nje yae yomba basa kuba pisa nyomba te baba sokisiko awate talanta yae mabona bunu gani totamweze au tare gusa kumaya busone bintu kunjebi abami to mwasi kuna mureiga benda abane birema ebine bya Nyasaye yako biso mwana nyumba muire skuru nere nere igubuja nere mwana wono for example wono kuno mwase kubiga nere ne ikuite bije na bakonyora no eno mugaka amuire anyori family anyora abana nere family ahego roke igo bono Nyasaye nande nko baare tari ko baurapi onye kore mane tosona ko boko tari abo kwai abo kubureke okomenteke wono kuno yoiga amo uleta maiso muntu bwati lakini na moete ke ukende nakie kimoroche kerore kanite ikiaga igo bono muntu tayuri west isi bono eamateye nigo yegokereti emirimo ya Kisale ase bono baboririe buna onde bwensi obwate omoyo omuyana oyo bwogokonya kubatarira na kugura ebitamba ebyo Dolvin agusona egere kumukinia na kumukonya kenibo ndoraga ni gututarira gutokwanira kindi byensi tomo advice gore ure mafu gose utagutu no ane binderi mwana agusona inamba yana yesimere yo 07 25 50 6200 07 25 50
6200. boniga omwana ogamete amo noborema bogotarora bogotaiwa na boiga ogotakwana korende ebi byonsi mbiramuri na chinguru cyacho gukora keri obongo bwa burakore omwana we niga gusona ebinto bune betamba nyuma yokoriwa eskuru y'abantu bari bamenyete amo noborema bono iga gusona ebitambe byo osona chimati bune chiga echichikobekwa ase enyumba omwana dorivine ke orokererie kiyanga oborema tibori omwerio nga omontekerare mareti taliniriri bagaligia ase ngencho ye amate yaye dorivini oro kiringa ekero montare marete goika aiguri bagaligia na iboiga aoro kikeria rakore na komenya amo noborema ntukuruiga ase ekenyoro kiamesa ime yabochi e constituency ya umachoge borabu inkoripoteri gatembe television elietaliane Isaiah Mobe gusego konyora chinga kitomo cha kondoka ewachi ya borabu.